Tam sim no kuv tuaj txog rau ntawm kuv tus niam hluas lawv lub zos nyob, lub zos lawv nyob no hu ua Npawb Hab no na. Tuaj txog ntawm no tseem yuav pais tim kuv niam lawv xwb. Tseg tau ntev ntev kawg los no lawm tsis laib tuaj hauv Phoos Xab Vam no. Txij thaum kab mob los tsis muaj tsheb khiav khiav lawm ces tsis tau tuaj li os. Ntawm no yog kuv tus niam hluas thiab txiv hluas lawv lub hoob xim, lawv yuav coj los xim txhuv lawv kev khwv noj khwv haus ces yog los ntawm lub hoob xim no xwb. Lawv lub hoob xim no lawv tsis laib tsaws nplej, lawv cia li muab cov hnab nplej pov pawg lug ces nchuav rau hauv no ces cov nplej mam nce rau pem saud ces mam nce mus zom rau puag tom lub tod ces mam nqis mus ua cov txhuv lawm xwb. Lawv khwv li no noj lawm xwb, lawv tsis laib ua teb li peb nyob rau nram zos Nab Yis Looj Ceeb lawm os. Lawv lub neej lawv kuj tu, lawv lub neej no lawv kuj tu nyuj sib nraus, lawv kuj tu qaib tu os, lawv kuj nyob soob yam lub neej nram npaj nauj thiab. Sab pem no yog sab pem fais dees los yog pem kev tshuam mus rau Npab Nguais na. Pem lub tsev liaj liaj pem ces sab pem Npab Nguais los pem toj no yog kev xij nyej fais dees no. Ntawm kuv tus niam hluas lawv lub zos no ces lawv hu hais tias pem zos Npawb Hab los yog zoo li qhov kuv paub mas lawv sau hais tias ntawm Npawb Hab xwb. Txoj kev no yog txoj kev mus pem tim tshav nyuj sib nraus tshiab. Lub roob puag tim do do tid yog tim lawv lub roob ntxhw. Los rau hauv taw hauv ces yog tshav pob los yog tshav nyuj sib nraus tshiab na. Kuv tus niam hluas lawv ua tab laj muag txhuv muag pob kws thiab muag a has li no xwb. Lawv zov li no thiab lawv zov xim txhuv ntawm lawv lub hoob xim xwb ces lawv kuj noj nyob tsheej xyoo ntau xyoo li thiab os. Xyoo no tus niam hluas tsis yuav nplej los muag lawm, nws tsuas yog yuav me ntsis coj los xim thiab nws muag tej nyuag a has thiab li no lawm xwb, nws kuj tsis muag nplej li yav tas los. Lawv nyob kiag ntawm ntug kev loj no ces lawv laib laib muag khoom rau yav sawv ntxov tsaus ntuj. Tam sim no ces yuav tsaus ntuj na, yuav tsaus ntuj ces kuv tus niam hluas yuav xa kuv pais tim kuv txiv thiab kuv niam lawv. Txoj kev pais rau tim tshav nyuj sib nraus tshiab no muaj tsheb thiab muaj neeg pais hauj lwm tid los coob kawg li. Qab ntawm no yog kuv tus niam hluas cov me nyuam xwb. Tus niam hluas muaj ib tug ntxhais, yog tus plaub hau ntev ntev hnav lub tsho daj daj thiab muaj plaub tug tub no. Lub tsheb ntawm no yog lub tsheb tuaj nres thauj nplej tuaj xim rau ntawm nkawd lub hoob xim loj no. Lawv txoj kev khwv noj khwv haus, lawv tsis mus ua liaj ua teb zoo li peb nyob rau lub neej npab nauj lawm. Pab me nyuam no lawv nyob hauv nroog xwb tab sis lawv coob coob ob peb leeg ces lawv kuj hnav ib yam peb cov me nyuam Hmoob nyob nram npab nauj thiab xwb. Kuv tus niam hluas plaub tug tub ho ib tug ntxhais xwb na, nws tsis yug tau ib yam kuv. Kuv pab mas kuv yug peb tug tub, kuv ho yug peb tug ntxhais, ho nws ces nws ho yug ib tug ntxhais plaub tug tub lawm los yeej zoo zoo kawg nkaus li thiab. Sab nram qhov pom ci ci no yog lawv lub tsev nyob. Lawv yeej xim txhuv li no, muag txhuv muag pob kws li no los tau kaum tawm xyoo no, lawv kuj nyob li no. Tsis ua ib hnub teb, niaj hnub nyob nkaum tshav hauv tej tab laj li no xwb. Pem lub tsheb uas lub tsev lawv nyob coob coob no yog ib lub tsheb tuaj tua cov paj pob kws uas kuv tus niam hluas cov me nyuam no noj ntawd. Lawv thauj lub hoo xim tuaj tiv cav tua cov txhuv los mus ua raj no ces me nyuam yaus nyiam nyiam noj tas zog nawb. Tos kuv tus niam hluas xim txhuv tag ces nws yuav xa kuv mus tim kuv niam thiab kuv txiv lawv tim zos Phu Ngas os. Tag kis no sawv ntxov nyob rau pem Phu Ntxhab Vas zos Phu Ngas ob no, kuv yuav yees kuv niam lawv lub vaj loog rau nej sawv daws saib ua ke nawb. Hais tias lawv nyob pem no, lawv kuj nyob tau zoo li cas thiab tu qaib tu os zoo li cas thiab. Lawv cov qaib coob kawg li na, cov qaib nyob rau pem Phu Ntxhab Vas no. Kuv tus nyab thiab tus dab laug nkawd ua hauj lwm phem maum ces nkawd muab cov qaib no coj los pub tshuaj ces zoo li lawv nyob hauv nroog no los lawv tej qaib no kuj tsis muaj phaj nyaj dab tsi li thiab na, ces lawv cov qaib no kuj coob coob kawg li thiab. Tag kis no peb yuav mus tsev ntxov ces nyuam qhuav pom kev no xwb ces kuv yees me ntsis no rau nej saib xwb, tias lawv nyob Phu Ntxhab Vas no zoo li cas. Lawv nyob ntawm Phu Ntxhab Vas no lawv ib leeg xov ib qho vaj loog no ces nyias nyob nyias av xwb. Lawv nyob pem no lawv tej qaib tej os dub vog tseem coob tshaj peb nyob npab nauj. Yog lawv pub tshuaj xyaw qhauv rau lawv cov qaib no ces lawv tej qaib tsis ua li cas li na, tsis zoo li peb nyob npab nauj ib xyoos mas tuag peb zaug. Lub txhab ntawm no yog lub thaum peb nyob rau tom xeev, kuv tus txiv tsev wb ua tau lub txhab no los rau wb cov nplej. Lub txhab no loj thiab dav kawg. Thaum wb nyob tom xeev ces wb tsis vov xeev kas xim li no, wb vov vuas xwb na, vov vuas ciab rau xwb. Cov ntsa ntawm no nws yog ntsa ciab tsis yog ntsa thuv. Kis no yog kis rau cov nplej txua ces kuj loj loj kawg, ho sab tod thiaj yog rau nplej nplaum. Thaum ub nyob rau yav xeev khuam pem no, yus kuj ua tau nplej puv nkaus txhab thiab. Thiab lub neej thaum yus muaj txij nkawm yus lub neej kuj txawv hlo, tsis zoo ib yam nim no ces ua ib xyoos nplej laib 20 30 hnab lawm xwb, tej xyoo twb tsis txaus noj tag nrho. Sab tom no yog wb ua coj los rau nplej nplaum, rau nplej nplaum ces rau sab tom no. Peb ua ntsa zoo li no xwb, yog tsis rau nraum phoo ces tsis paub tias yuav qhib qhov twg pais li na, rau qhov peb yeej kaw hauv es peb tso cov ntsa rau es peb dhos xwb. Wb lub txhab no muab hais los tau ntau xyoo kawg lawm. Wb ua puag xyoo 2002 2003 ntawd, ces 2005 ces wb los mus rau puag nram zos Nab Yim Looj Ceeb. Tuaj pom tej txhab no, tuaj mus txog rau tom xeev ces yeej ua rau yus lub me siab puas tsuaj puas tsum kho siab zim. Tiam sis ho xav hais tias lub neej yav tas yog ib vuag dua xwb, es puam chawj no ces yus lub siab thiaj kaj tau. Kuv niam thiab kuv tus nyab lawv nyob hauv nroog no, lawv tseem coj li peb Hmoob npaj nauj lub neej qub thaum ub. Ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv coj nej tuaj Phoos Xab Vam tuaj saib kuv niam thiab kuv txiv lawv li no xwb ces tseem ntxov thiab kuv txiv los kuj tsis tau sawv, ces peb los maj rov qab thiab. Yog li no kuv los ntsib nej li no xwb, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm muaj nqis uas nej tseem los pab caum thiab pab saib kuv. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau hnub tshiab os.